Yesus perlindungan pada waktu panas terik, angin ribut, dan hujan. Inilah sampan bersama saya, Pater Domi Kevi, SVD. Bapak, Ibu, saudara-saudariku yang terkasih, sampan kembali menyapa Anda hari ini, dimanapun saat ini Anda berada. Sehat selalu dan diberkati Tuhan. Saudara-saudariku terkasih, kita berhadapan dengan berbagai macam kemelut hidup yang dirasakan seperti panas terik matahari, angin ribut, dan juga hujan yang tak kunjung reda. Berhadapan dengan kemelut hidup seperti ini, daya tahan kita punya batasan. Kita tidak mampu mengatasi setiap persoalan yang berada di luar kendali, akal dan hati nurani serta kemampuan diri kita. Pada akhirnya kita semua akan mengakui bahwa Tuhan itu ada ketika Ia berusaha menjadi jembatan antara keterbatasan kita dengan harapan yang kita butuhkan dalam berbagai macam tantangan hidup. Saudara-saudari terkasih, dalam bacaan pertama dari nubuat Yesaya, dinubuatkan bahwa akan tumbuh tunas di tengah-tengah Israel yang akan menjadi perlindungan bagi orang-orang Israel yang selamat pada waktu panas terik, pada waktu angin ribut, dan pada waktu berbagai macam bencana kehidupan muncul. Yesaya menggambarkan tentang Mesias sebagai tunas Daud yang akan hadir membawa keselamatan bagi orang-orang yang percaya. Dalam bacaan Injil kita mendengar bagaimana kisah seorang perwira menyadari betul dan percaya bahwa Yesus adalah tunas Daud itu. Maka sekalipun memiliki pangkat dan jabatan yang tinggi, ia merendahkan dirinya datang kepada Yesus ketika ia tahu bahwa salah seorang hambanya sedang sakit. Apa yang menarik dari perwira ini adalah dia mengimani Tuhan di dalam pekerjaannya. Ia mengimani Tuhan di dalam pangkatnya dan jabatan keperwiraannya. Hal ini ditunjukkan dengan jelas ketika Yesus hendak datang ke rumahnya untuk menyembuhkan hambanya. Ia menggambarkan secara logika bagaimana ia sebagai seorang pemimpin memberi perlakuan terhadap bawahan-bawahannya. Gambaran perwira ini sebenarnya menempatkan dirinya di hadapan Tuhan bahwa ia adalah seorang hamba. Sekalipun di dunia ia boleh dipandang sebagai orang yang punya jabatan dan punya
derajat yang tinggi, tetapi di hadapan Tuhan ia sadar bahwa ia punya keterbatasan. Ia tahu bahwa panas terik sedang melanda kehidupan, angin ribut dan hujan sedang melanda hambanya. Perwira ini kembali sebagai orang yang dipuji oleh Tuhan Yesus karena mengimani Yesus atau mengimani Tuhan di dalam pekerjaannya dan di dalam jabatannya yang tinggi. Bapak, Ibu, saudara-saudariku yang terkasih, kehebatan perwira ini soal imannya adalah ia tahu siapa yang harus dijadikan perlindungan di tengah berbagai macam terik persoalan dan juga angin sakal serta hujan permasalahan yang muncul dalam hidup. Yesus adalah tunas Daud yang dijanjikan Allah untuk menjadi perlindungan dalam setiap pergumulan hidup kita. Semoga Tuhan memberkati kita semua.